Pan weles i'r llyfr yma gynta, oedd o fel mynd i fewn i fyd newydd. Dwi wedi dewis casgliad o Gerddoriaeth Telyn, gafodd ei gyhoeddi'n 1781, gan Elinor mawr o'r 19fed ganrif, John Parry, Parry ddall, rhyw apon. Mae'n dangos yn union arddull canu'r delyn yn y 19fed ganrif. Ac felly yn bont bwysig iawn i ni yn hoes ni i ddeall lle mae'n hetifeddiaeth a'r holl draddodiad telyn yn dod ohono fo felly, ynde. Dwi eisiau pasio fo mlaen, dwi eisiau wneud yn sicr fod yr etifeddiaeth, yr holl draddodiadau canu'r delyn yn mynd i barhau, a pobl yn deall i bwysigrwydd o. Hwn ydi diwylliant Cymru i ryw raddau.